Thanjia Bangnili, Samika Cherong Harpi, Aprangsi Birta Thepi Arjuita. Ong dung adim along lapen, ahoy along stami, Chewang long le, Chitam long le, pu towar karangka. Lockdown kangkir along, Bombay rong sopi along ta, Karbiari soejang kaching thangdam, CM apan kira pacuhang. Majok kapin khat ave pinpen dipu PHE Urban Executive Engineer Bikram Teron Kijunalang Kiron Pon Dode Sangsi. Atumi 25 nong Nilip MAC Constituency Angkang along Pregjam arong along Lapen Karbiang long Aduya hoy anta Towar karangkha asai kedeng sonsi Nilip ahawar along Panjan along ta Towar karangkha asai Klempon lo anparta donglang sorong Dokora be arong sonsi pu nong 26 constituency along ta Towar karangkha asai Klempon si NH 37 pen Kohora atowar NH 37 pen Kohora Forest IB atowar Dolamara Borpeta entry gate NH 37 pen Boguri Sarmen Singnar pen Langtuk rong pi arong NH 39 pen Rangsali entry gate Lapen During Chandra Singh rong pi arong Daitor Taradong entry gate Hei hui anta inghap edlo Unilib Lapen Duar Baguri adung ahoy malom Katibok nai Gulaghat district henlo Lasi non malom kachithang Keso avur Kangdang de deji apan pura Kachidam kachewang kapawe deji apan Bangso asai deng nang koklo India adang pialong men coronavirus akeso kachithang klub ajok Methang okpran mesen kacheredun kinang sot pu pen India Prime Minister Narendra Modi pen India adang pialong ta men lockdown kangkir phadet lason apora hot bangner kep Karbiari so ejang atum Bombay rong sopi along kedo Norani Masjid Lalji pada adung Bowser Chal along Kachongdat Boha along Kichukijun aphan Sang han kinang sot mate ason tin tak kawe hektik pusi News Fast along Birta nang pali Bangso ajok Karbiang long Autonomous Council CM Tuliram rong hang pen Chenglok MP MLA EM Atunga hin pen Kirap kilong ji aphan Bangner kep arisoy jang atum Bombay arong sopi pen Birta nang pali Sarkar atung kapin khat awi pin dipu PHE Urban Executive Engineer Bikram Teron alang li jongjong nonapor rat kisungahut kijonalang kinang sot pu mathaponsi dipu rong supi adang Pregjama rong along ake joy pen non malom kijonalang Teron bom lang Teron along ong dongara datung ning arong ponsi non malom kangkir isek ni thoma pharman lang chibidun longlu Anparta radatung PHE Urban Executive Engineer Bikram Teron aphan kachoro pajirpon Rad atum kachoneng dia tengke lapusan ahur pen lang keron pajirpon ber puluti lang pensi asap akisung pen jokpon popusi ning jerenti News Text Report News Fast Karbianglong Pinipen ni Tompardun ron men jilem pen kiduk det arar tumapan rong tin rong asara hem damsi edon pen lin poron ponsi men jilem arlo along rong kedo anatumapan bron pacetang pon laso hud men jilem chairman Vidyateron pen kaning je ponatengke kado kavera rapanta hemarlo kachedo edji aphan phan pachini pon athe laso coronavirus ke asam along sitami nang litanglo lasi laso virus pen kachidan ji aphan ke kado kavera ratunta RDGP nang pola pen rong aradatun sitami sangkeron pona joini Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram rong hangapan kachurupa jepon lapen laso hut Karbiang Long Autonomous Council Corporation Board Chairman men jilem member Welson Timung lapen social worker atum cherabdunsi laso sangkiron asai pini pajutpon dongkam kampen komol kathar News Fast Karbiang Long Pini Sarupathar MEC constituency angkang Sarihajan Vidya Singh TFP shop pen Chenglok Palipathar lems ke parlo angkang alongta edon pen sanglin krip hopo ronpon BPL sanga card ke do tumpan an det piang kang coronavirus sabura ke so pen kachepajok pon thek jia phan pura tiri pirat pangri pen lockdown pipon laso pen rong ke do raratum kisung chetong si han to jor theng to jor choratum lapen arniwang chongdat choratum katora chetong ringti non laso hut
ke chomo we tum asap so aje thewang phunason si thek pon long lu sang ke joy pen lin kre pho pi ke pajir pon sang ke ron pon bo mahut munit atum ke do ke thak kachiri nang ji lapen munit hijan ke do chepahilo wing nang ji aputak son terang lo than bang lapen ari sang ho tum than paridung Pirthi adang along kachetang tuk coronavirus ajoy ni kolonga along ke do krungjeng ME school along arniwang school of somar atumaphan ketun pi ver asang dali pini krungjeng along kachar liao somar atum ahem damsi krungjeng ME school thanbang akihoy borsing in lengpen arong tin dampen si school of somar atum ahem sang linthom lapen dali powahini thondam lapen hapu thanbang akihoy pen osomar atumaphan ke than tekang atengke kadukawe au somar lapen sarpu atum anta hem arlo kachedo et jiaphan chuning ritekang labangso akeso lake asam arlo sitame nang letang lo pusi paritekang dongkamukam pen komol kathar news fast Karbianglong atumi dengang ahawar Karbianglong autonomous council deputy chairman ritesh in hipen Jalinsi hadagarat atumaphan ake joypen adontin sanglin pho jangthu dali sabon heihui ron pajirpon uden gangpen parokhoa adak doai apon sonthak thaksi pini samelangso lems ke parlo ahawar alongta ration card ke do atumaphan ake joypen sangkeron pon Dokmuka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron Kapin Kha Teng Ward number 4 angkang pen chenglok kaprek arong atowar kerangkha Bangso sai kedeng nang kok lake non malom hu kichoi a virus pen kaching rai thekji aphan se claim ponlu athe jong sitowar along kerang kha khe kulote bangso hawar chini ni pin amonit kangji lapen alangli bangso ke sodo tahai mani lasi lahai matha ponsi monit kacheleng long ledetji aphan si bangso sai deng nang koklu dokmuka pen long kiram teron news fast Karbianglong Believers Eastern Church Sadgang Mission Diocese Lapen Third IR Mizo Battalion Atum Langka Ward number 5 angkang non malom keso awora puthak chirok togasai kedeng bangso along sabon pen ri kachar samate kachepang thir nangji aputhak than Reverend Father Hanghau Dimgel pen Khan Pachini pon anparta Prime Minister ke than ateng jangmini 5 pho arni 9 minutes light switch off aputhak chetu nangji Father Lalming Liana, Assistant Commandant, 3rd IR Mizo Battalion Social Distance Aputhak Than. Dugdet Doning Koya Tumaphan Sanglin Pho Dali Lin Thom Koroyathe Lin Kep Harsun Ke Air Elin Tharmit Elin Ingti Hei Hui Ron Ke Pajir Pon. Pinya Berta Lansi Pajullo Dome Thapme Kardong.